Norok lottery tanna muchung kha hwnkhe 100 taka bai bike gari manai jat. O jaga 25 ta item tongo. 100 taka bai norok lottery tan manai, Pulsar bike khungnwi, hwnkhe gari khungnwi, hwnkhe mobile tinta, Realme, iPhone, hwnkhe Vivo, LED TV, scooty khungnwi, cycle khungsa, o jaga rice cooker rok, grinder rok, mixer rok, rice cooker rok, hwnkhe tabuk heater rok, mui songjaknai, kutung khaijaknai rok, gas setup rok, hwnkhe washing machine rok, fridge rok, oro joto tongmani oro pura phunukbai sidi kaham khe. Oborok 100 taka bai manwi mannai. Lottery main thik se wngkha 29 tarik 9 mas 2025 ni theke miya o chengwi rwkha. Hwnkhe lottery date hwnkha hwnkhe 31/10/2025 o date o lottery mwthangjaknai o jaga o no. Oboni address wngkha Luku Hamkrai Club, Khengrabari, obo Bisramganj bai bazar bai gana. Hwnkhe norok lottery tanna hwnkha hwnkhe ano call khaidi, online bo tanwi mano, offline bo tanwi mano. Norok je jaga tongwi phano norok tan hodi, nangkha hwnkhe chwngno phai rw phainai. Uanna kwrwi. 15 norok lottery ticket simi ta swkama di, swkama kha hwnkhe man glak, norokni nang phano man glak. Lottery ticket swkamaiwi nogo tonwi rwdi. Hwnkhe norok dadi dadi call khaidi, o sujukno narwkna muchung kha hwnkhe tini bagwi chwng sinai jotono hambai. 100 taka bai norok manwi manai oro bike, gari, mobile tei nini kwbangma manwi. Ayang naisik sadi yango. 100 taka bai nini oro manai kwbangma manwi teibo 100 taka bai mwthangjak tongo lottery, lottery, lottery. Luku Hamkrai Club oro. 100 taka bai manwi manai? Manai. Tam tam tong nong ro prize? Prize norok naisidi ko gari tongo, gari duita. Kisa phunuk gari tam tam first prize bomo? First prize duita gari. Duita gari? Duita gari. Omo first prize? First prize duita gari. Second prize? Second prize duita bike. Duita bike. Third prize? Third prize duita scooty. Wah. Fourth prize o tongo nini mobile, TV, tai santona prize kwbangma tongo, 25 ta item tongo. O jaga norok nugwi mankha na, o jaga nari borokni kaisa phano dam komni kwrwi, o jaga washing machine rok, o jaga kwbangma gas cylinder, bumung sukhun nangliya. Naidi, norok nukha khe sini tongbai kheno, omor beng prize mamang, matro 100 taka bai. Obo kisa location sai rwsidi, address. O location wngkha mo Pathalia Ghat, Luku Hamkrai Club, Bisramganj, Sipahijola district. Buphuru chengkha norok obo? Omo chengmani 29 tarik, 9 mas, miya opening date, tini 30 tarik wng thangkha, 9 mas, 2025. Omo phunukjaknai 31 tarik, 10 mas, 2025 o phunukjaknai. O abo to date, hwnkhe o abo? Date tongo, date tongo, nai. Eko date kaham khe nai narwk di. Obo khe mwthangjaknani date, result date, 31/10/2025, boro mwthangnai bo? Omo Luku Hamkrai Club o mwthangnai. Koitan theke mwthangnai? Phungni theke no sini omo mwthangjaknai. O lottery tanani bagwi online rok process se tong? Online, offline joto no tongo. Call khlai nai lottery tani mano? Mano, mano. Online dang maro hai sini? Online dang maro hai. Acha, hwnkhe jeti jaga sara India o chini Tiprasa je jaga tong phano tani mang sini? Manai, manai, tam Tiprasa joto no manai. Nini naiki nayok bo tani manai. Singer bo manai. Gan rwchapnai bo manai. Joto no manai. O lottery ticket kwmai thang khe wngkha manwi da mano? Lottery ticket kwmai thang khe lottery manwi manglak. Tangwi himale nini yago kagoj kwrwi khe chwng nono bahai khe rwi manai. Kebo sawano, mani si number, bo sawano ani si number, chwng bahai khe sai manai ba. Nini ro proof se kwrwi, chwng nono bahai khe rwi manai ba. Hai se na? Hwnkhe o lottery ticket phalbai phano norok mwthangnai na le? Mwthangnai. Bahai khe mwthangnai, kisa system sai rwsidi. Sini mo mwthangjaknai kaisa glass o rwnai, jotono live phunuknai, ar hadi oro duita part tongo, nongno mo rohornai, ar oro tei kaisa chwng narwknai, khaksa narwknai, chwng narwknai, abono dajaknai glass o. Glass o dajak jotono nuknai. Guti khosaya, o zero ni theke noi jora khlai, ek, dui, char, pas, abo khe khosaya. Amai khosaya. Direct omai si khosanai. Amai khosanai. Nongno jara tanai borok sai mankha na, hai jara jara siya borok swngdi, borok tei sai manai. Nongno mo rohorjaknai, tei kaisa part chwng narwknai, a part no glass o danai, a glass ni bisingo no khosajaknai. Number bwswk ni theke cheng? Number 1 lakh ni simi chengnai. O, ek ni theke, zero ni theke chengliya ta? Zero ni theke chengliya, ek ni theke cheng, 1 lakh ni theke cheng. Abo suru ta na? Aboni suru. Acha, ayang bwswk rok khlaijak kana? Lottery ticket koita rok khaijak kana? Chwng tabuk sak mingsi ma chwng tabuk prai 500 ki 600 rok khlaijak kana. Oh, bwswk rok phaljak kana? Miya se opening. Hingke bwswk thana miya, miya no thangka prai 200-300 hai thangka miya. Matro 200-300 chikok miya mungko. Abo miya, miya se ai matro suru bacha as thango. Tini thangka sal thangwani tongo. Bwswk thangka chwng ta phano aboni hisab ta phano chwng khlaiya kho. Hwnkhe norok bo loss wngmani bwlai se o date phai sini swkang lottery jodi 100 khan phal mankha, 200 khan phal mankha, de 1000 phal mankha ta hwnkhe norok lab chwng glak bwlai sa. Chwng lab ni bagwi ya, mo chini kaisa club ni theka chwng songcha man tongo. Agi ni simi chini je club songcha phaimani 1975 theka chwng mo club register mamani, hai khe songchajakmani theka aphuru theka chini kisa phan rogo ba chubalai chwng tonimani, aboni theka mwthangjaknai. Oh, norokno phan, norokno club ni rang bai som painai, mane obo khe rwjak ta na? Direct rang bakliya ta? Direct rang bakliya, rang bakha hwnkhe chwngmo kaisa kebo nukya chukung ba chalokna muchungwi tongwi ba chalok maya. Ba paina muchungna borok tongwi pai maya, nogo walai kaisa hai rok wnglai onek no nugo ang. Ama hai rok no rwna bagwi, bongni bagwi naimo khlaijakha, 100 teka bai norok manwi manwi manai. Obo da puila norokni samung kang khe tei omo se chwng tei khaijak. Omo se chwng kaisa chikonsa ba khlaijak thangkha chwng, first prize o chwng aphuru scooty rok rwkha. Prai 3-4 bosorni sai ulo chwng rwkha. Tangmo bai khe second running o office no choloi tongo. Nong club o bwswk rok borok bangna? Chini oro above tongo prai 300 ba 200 member hai tongo. Chakri gwnang mang da bangkho business khainani? Chakri bo aswkno bango, business bo motamoti bango. Bahai khe rang khanglai norok khe? Chwng iko maso, masik hisabai chwng rang khanglaio, maso 100, member hisabai 100, 200 je mamani. Aboni theka chubaino chwng khatimani ta. Hakhe khati phailaio na agini theke? Agini theke khati phaimani. A khatimani rangno se ta buino bangnai ta. Bangnai. Tang khe wansuk lai khe nong na bo? Omo khe khlainai hinwi. Chwng oro taklai bai khe Durga Puja kaio do. Durga Puja taklai bai khe 5 bosor kaio. Chwng khe Durga Puja borogo kok salaio, meeting rogo kok salaio. Kwrwi nukhung chuyano tam khe chuba lainai. Kebo sao bono 1000, bono 500 ri chuba lainai. Hinkhe kok to 10 kok salai khe kwbangma no kok phaio. Aboni bisingo kok samani bisingo kaisa result mono phaikha je kaisa lucky coupon 100 teka bai joto nono rwi mano manwi. Decision nawi nai omono songchajakha. Acha. Khe obo norok moji phalbwtwng phalbwtwng o date o rwnai ta? O date o no rwnai. O date o no rwjaknai, o time o mwthangjaknai. Kintu chwngmo kemni nogo ba chwng o je thaisingo sai thangmani kok hai je kemno phano chwng 1200 chubaiwi jotono no kaisa platform phunukmani. 100 teka bai norok manwi manwi manai. Kebo sawano mo bahai khe thwngnangnai. Kebo swngano online boro bakpar de, kebo sawano mo tatal swngkhana ama haya. Norok phaidi, nai phaidi, bumung se swkang naigwi da hiya, oro tamo sijak Luku Hamkrai Club. Nai bila? Bumung se Luku Hamkrai Club. Nukha, nukha. Mane, lukurokni bagwi se abo to ani bekti ya, ang saichung chana bagwi amo. Chwng kok rwkha mane a kokni bisingo chwng thanai. Norok jara tanai hinwi muchung tongnai rok, online tongo, offline tongo, tana hinwi tongnai rok norok tani mano. Hingke khajung takhuk bukhuk chwng nukha, kaham khe saibo mankha, o jaga bo phaikha, Luku Hamkrai Club bai, obo hai khe samung songchajakmani norok bomo hai, norokni bichar bo kisa swidi, o sujukno tei yakardi, norok bo jodi no mankha hingke tandi, ang niji bo o lottery no participate ma khainai, karon ani jibono nuk nungya kho, khub khanai kho sara Tripura o, omo hai khe aswk kotor kotor prize rwjakmani 100 teka bai. Hingke onyo jaga rwjago hai phano duita kom damni duita bike rok abo hai rok khe rwjago, kintu gari obo hai khe rwjakmani ang nukya kho. Hingke norok jodi participate khaina muchung tongkha khe call khlai di, ano phone call khlai di, hingke borokno phone call khlai di. Oro number rwjak tongo, norokno online bo tan mano, offline bo tan mano. Hingke tini bagwi swnglainai, jotono hambai.